¿Se acuerdan cuando me pasé el fin de semana? Ya, me quedo no me doy cuenta desde cero como ven. Miren, no tengo absolutamente nada. Vamos a ver cosas. Y vamos a intentar pasarnos esto. En fin, pues acá ya está la actualización. Ok, eso fue se me complica. ¿Por qué? Porque me
Sí, es cierto que siempre lo esquivaba. Me vale la botella solamente. Geometry Dash. Geometry Dash. Geometry Dash.
Geometry Dash. Geometry Dash. Three, two, one. Geometry Dash. Geometry Dash.